Kwantu ko Ciaca tongere ba county Meru bone kanite ko buide ndiunga mwanya mwende ne sub county cha Meru. Arabo bangi ba kone ya siasa cha 2022 Kuringwa siezi munya none kanite ko buide michema ni mwanya. Yarabo bangi ba kona nende ni ya siasa cha 2022 Kuringwa ende kuringa na munya aduwa ne metaratara mwanya kubanga ni kiri waluku tena ya sekta mwanya tia kibiashara na kinyorimi. Aito na kaunga wana Meru karitu murungi nya wate tinyu manaona kanite ko buide ndiunga mwanya. Na chiaruarua chedrete zirente sia centrimenti nemo chiyo ayubu bundi urane mutongero barandi ne mbunge ya county ya Meru rogure anda kuringira ndabe otueka murini wa governor county ya Meru mwaka ni 2022 harimo nini kwa siezi munya utubarware dina ayubu bundi ne mutongero barandi ne mbunge ya county ya Meru na dina MC oboge taste muri karenga ne mukadite wa kamiti ya kidhomo ne mbunge ya county ya Meru. Karibuni sana gentlemen. Thank you so much. Aibu mutagari atanambere kwa nabatu kulukura 40321 wetu maoni yaku kana kinyeki uria na tugathira twita nambere kwarandia na uwe Ayubu kama mberiria na uwe tuko cheruarua governor nethrite yake amba kambi mucheyo haku na utemu chemu nikinye mo withirite wiki nyaku na governor agere na murini owe nibaure wonu withirite ogero na thirikari na nende paraba kana ngororo ngamiri boysio kia centriment ni sub county administrator unabotokia iwega kabisa mbuge Edward ima ambere nkevie ategeri betu wa TV mbuge mbere ngavana ya kwa ora wambirie kwiye waziri Peter Munya twina agenda kawa no wejire na kuma kwija ngavana ne yete bime bire bithinga tene na ngeranto ako mukaribishega na kwegana bere buru uninda ayero kura na gavana Krito na ayero kura ndene nturere lakini kuma kuri radira atakinya that is umabura buri bureo na kwere untaka kende dena ishienene sub county kwero arunga mere project ni usherie kuwe thirikari akwere yuga maendeleo jonde iyo bisine gavana jagitete atia jari na kela no thikirite bega timbi deputy gavana ugere Ayubu tembe chenai enachio mwene mbeche chionde in deputy gavana SCC finance na gavana uningo yekwa irampe ire nene ni agotega project ire kuweta igweta bwega na kunganga na project igitate chija na mumiro uga no atire akauga mwakurongoga interview bile ya ntuko ya mambura na ndere ntuko ya mambura na boja ire ngwere ndwan ugo kethro umete aja witete mawa town ukagwa barabara ingiro kianjai utijwa barabara ingiro getano kendo kinya mawa na ndio njira ndachwaga yegukinya mawa kana injira ndachwaga kuma Meru bitabwa Nairobi nonto kethre ne ingiro ngetabwa Nyeri kana mbite bwa Tharaka yatankwenda kuga into bibi ni ntontora kuromba na karomba ndiko dikero nkero katembi gekero kaburo inge muno gitara munya kalia ni gekero kaburo inge muno gitara munya no tinge bakona but enkrithano Ciaca na ngavana na ndambiria kwira nto ndiromba no tukyo bikonekana ou iba ni shere matunda no nto uninya ntukwire muchemno jwa ngavana antu bakwa ndaberere iteni botikire ngavana bwa mwere kura na abuigora akabwira ntikwenda kwithirwa ndio no nto ndethirwa ndio unkeja na timu yakwa na probably tiwe nganeri ngavana no timu ngavana ne tiwe nganeri yoni kwao ndauga unte kwenda mbethirwa ndege Kisuizi kana Kirigiria kia ngavana aiwaringiritwe nkoro inyani ni arega kwantu bari into birenda kugitate kokwo kuma miaka ithatu ithiri nende wambire kuona interview nambere kiri abo central miaka ithatu mithiru mwanka duare ndio wambire kuona witi nambere kiri wondieku ate owa withiritwe kiromba into kingavana ati ukunenkera yes. So ndiunga ya ngavana ye antuko iche kiume kine cyo wambire kuona witi nambere ankwere ankuthirikirie ndwant yes bere tuthiria miaka ithatu ke miaka ithatu jujwe na turi tutigire mwaka ni mwetu tasiasa ngavana atakinya wondi nekwa ngavana ntukwire ejire wondi nekwa ejire kia thoni kia minister wa roads serikali yoki na akwe yabira twa murombere including ile kirima rombere no ntuitwa ina kirima na itwa ina mheshimiwa Mbije utinya gintu kimwe ngavana ejana augire 20 million irio na nindare na ambitirio kienine ambira Ayubuija na kilipubu ne ko ero no ntu bwa miranire ambira era ntu bawe na 20 million ndamwira turungamene no
ndamwira ngavana ni 20 million ndinacio ofisini ekwire na ke party ambe chiwo kanja idara area ke mitungi abati kwa wa ndere cooperatives cia barethi ba ng'ombe bicia ndere na bataerwe kuuna kwenda kuga dukwire ngavana ejire kamite ya kariene ne karire ndiguru ya mwandikira bila benda kamite ya gatembe market ne karire ndiguru na aba mwandikira bila benda na ngavana karatati kara nenkero kakatembe netikiririe jonde au kaja unkadidi ende bugampongera jangi wow andirikiri kamite ya kariene jara nenkerwe na ugire gwitikiria kongerwa jangi ko ngavana na ijane nto bibinge na nkuibwa gamono muno na nkomuchokiria nkatho nonto na ijane kaburo market chejire au ganara gwatigere kunde kuthirikirwe na kaburo chonde kithirikira ngwetigara milioni 100 tinyirau achoka kariene market au gathoko ewe igitagitwe ichoka chokwe ndene na yego nara kuthithwe na project na market ire ikiruruji na yongerwe mata nikenda taunire ni mbokara bwega eya gatembe ayana bonda bonda shend au gathoko aramo chebona jwa thithiritwe thoko ere ekorogerwe ichoke igitwe ikirwe chuma ntere sibitari ere ejore for hospital kuchoka gwikirwe street light cia kungana nikenda oro bugitate bugia so watara into bionde ni umona into bia 150 million wow kiri into bia 150 million end yes. Uni ndi ayubu utebecha mithonde nacio no tujye mpomba kwando lakini ngona witi na mbere ko thaizi ankwenda kwira uni ndigwa ncindete igana kwegana nonto fainda irekire antu bakwa nyakare ngoto enwe utire ngavana akinya kwa wa mwinto bia 150 million ko ntindikanwe kwa ne monene ina machiara karenga gabe kiriwe Thank you so much. Sentiment gavana kuoneka kuo maita yele kiume kimwe na ndona yenye mbunge wa sentiment kile mangoshina kiringira ngavana ndabia akiwa ngavana nende na 60% kire adhiati ba sentiment no murachi na gavana kanene ka 2022 orengi so gavana kaiteneka ni maendeleo akwendika sub county mwanya kana kambire nende kuibanga no ntobo siasa cia 2022. Thank you sana Mutembei. Kambuge hibwega mono no ntobo mpakanya ka kambijaje uju twina my senior Ayubu Bundi. Gavana ria romba kura batalomba kura na Ayubu Bundi. Right. Gavana romba kura ali gavana Meru na agipromisa kantu betu kira kabadithiria. With or without Ayubu Bundi. Nano kurikana bwega ma 2017 Ayubu Bundi atasupporta gavana. Na ina candidate yowe ura supportaga Peter Munya na bashindwa. Number 2, gavana Meru ari free nena freedom ya gwita ndere sio ndira akenda K45 wants Ndo mheshimiwa K45 wants na freedom ikuthiuruka nejite gwakwa maito jaija thatu akwa gavana netite kiagu maito jairi netite nyamwanga janari na ri sentiment ntigwitikia thaici kiwondi cia Meru kwiria zire ngiatite no tunde gwikinya kiuga ara ageta kinya botho guci central ko kenda kuthukania gavana Meru na ariko no kari kinoro na ara igoji west kuwe thiuruka Meru yonthe. Number 2, Ayubu Bundi ari munene wetu nondu no leader of the minority party ria twathurirwo na tukamatite twinde atukamatatu ikira kithetine kimwe atukia kwa gavana Kiraitu Murungi atwira batwi twenda gwita ngugi tugwatinite na gavana Kiraitu Murungi miaka 5 twamuria Ayubu Bundi kinya ugwe leader of the minority party ukomba kumenyera thirikari gwikira thirikari imbrekira minority party gwikira we thirikari au angaciomia ngaitara kintu gitangwina gavana Kiraitu Murungi ura ntuku shetetire Ayubu nambirie ku oppose thirikari gavana Kiraitu Murungi kini yongo wewe ankwire ku oppose we ku difference ya gutegera na ku oppose ngugi imwe ya MCA ni representation ni gwitwa kuwa mantu jara antu bakuba kwenda kiri munene ororo for example ya gavana nonto baitu duri MCAs jura MP agita representation agita ki president kana agita ki parliament aga ensure mantu jara antu bawe bakwenda ija kuthithwa na agera president so Ayubu athirika kirona Ayubu Bundi atienda ga thirikari jagi mithingi abotho guci central niki nonto atikwenda success yeu translate gutwika gavana Kiraitu Murungi uthithitie kana thirikari Kiraitu Murungi ni thithitie niki nonto ria ari majority leader ki thirikari ya Peter Munya mbuga atarie ya manene ko kira kwenda thaici
igwikira kirito mbureki nikenda tivya manto amaingi kenda gutwika egitare ari majority leader egitara ya gavana munya iro manto ya dithwa riro gavana arategiro na atiri ni for example jakaburore ira igatembe ayubu na mioposa muno Hapana. ni oposa muno kandi ki mumbe No. Ari that not to get that direction. To get that direction. Let him clarify. No. Direction. Apo oposa gakiuga atiri kaburo ni kitu mwikiro hagu njirene hu na njirembe gekyo arami miaka ijite. Lakini nago tumba kuvuga atiri wananchi bakaitero ngogi wetere miaka ira ijite ndo tie miaka ijite gakinyari. Iro ngabana kirito mulongi arugire atiri no to ayubu bundi dai bate gwitengena nawe. No ntorina kwenda kwa deputy governor. Na of course mtu akienda kwa deputy governor kana gitiki akienda kutunja mtu giti ilazima ni muone ni muothuku. Jaro uwe gitene na joko no kendombo mutunya giti haraka. Au gangabana uwe kirito nienda gwita ki wananchi direct. No tukatiba ni gwitikiria. Tete ki wananchi direct mbere atiri imbibo kwena muthithirie. Na last week indathingatite gavana kirito mulongine ndakwigwa netira kiromba wananchi mburenda muthithiria ambi na gavana manto ja mwananchi augire ayuba gwitikiria na ugire akabathithiria na ntiku ayubu ndi atikuita ngogiewe in fact dai ayubu ngogire agwita ndi abati kwithwa gita miakire kurukite kambiria kwirite no ntwari minority leader abati kwithirwa agitakaira mothu kuja thirikari najo akiugaga na jara mega atikabati guoposa jara mega for example tikabati kugatiri project hivi kaitwaja ucu kenda thirikari ona yeke gufira. Wow. Mheshimiwa, kogoro na thirikari Ali na nkwire ndwandi na thikire betu ndenda baigwo Mheshimiwa Karenga kuga uni itwetere twe team atweta kuthikira gavana Kirito Murungi no gavana Meru na ndera Mheshimiwa bangi ndabera batwi gavana wetu etwa Kirito Murungi na twamuthikira na twitira wananchi betu ngugi so miaka ithatu ikuthira twetete unkona mantu nte kugitatia nte kuigua nkinganiro batabaririe unkona unte kunganiro mwankara twakinyanirie ndona hapana yete thirikari ya mwananchi ikariti antu kidogo mwananchi akiumiaga ni untu yakethira Mheshimiwa Karenga na kuga tu kwenda gwikira antu ngana no temana uni tiomba kuga kaburu igekirwa na ntina pawe kuga undi ayubu chiekirwe kana itekirwe nuntu mbeche iria tinya mbeche iria chieja nawa na Karenga na ugaitwa 60 million 70 million last finance year ithirire mbeche chiakwa cia sibitari ntonyero chiitirwe 800 sibitari gaito chiitwa 800 sibitari ndungu na arurie chiitwa 2.5 million sibitari nyori chiitwa 2.5 million sibitari kariana chiitwa 2.5 million mbeche cia the department kuma kia allocation yatwa yitia 20 million chiitirwe 8.9 million gitumi chero mbeche cia gitwa chieta kuria marandu so wondie kwa yatigarire na 6.2 million twaya na ambasare million ijire naro tunengeri cheki imwe cheki ya gwakarwa tiri cheki ya katheju etauma ya wakaisi ndi class na mwachi amani agatwa na mbeche itwere 6 fixed account yecho twenda twirwa atiri mbeche iyi no wonere interest kire mbeche 4.2 million 2 million iwita ke barabara yatigire 4.2 million ni twombire kuri marima barabara niyo na twekira twiga twekirwe thaiji kimbeche iu habo to allocation ire reo ni 10 million 10 million still mbeche nkai mono watu ko tigintu kingi ko gitatia ukona so what I'm saying Edward digintu kidogo sana ukajotaka kethirikari na harua na thirikari ire munya wambiritie kuma 0 mwaka twakinyire mbeche iria tuona agitara munya na harua twichiona ndabo lakini nyoga etakireti biashara guku tauni iji atikugo munyingo jo mbeche iu completely kabisa kuuni kirampenda kuga ankwenda kuga oni tutiomba kurwana ngavana nonto tikyo tukurira batoni kuigwa nganiri nikauga atiri ngugekwa ni te development na nyo kwenda chokeriwe ndwandu withero wiji nguwe ngavana edere sub county administrator na wonda administrator nguwi ikeja through bahabwe ni ukubati ukaro nonto bicie ngavana ni naye ina mbecha na nyambecha ile ndwandi gatumura buthuku oni ote muntu yomburia mbecha ure itumirwe but oni nande project ira gwakwa yenderete iwakaisi ndi kirasi yero atiri na ndai na wegoro na nya next week kirasi kiyo gekirwa rinto ngethero ande ndio ntegero ke kugitatia gikwenderea so unyangwire tu muno
nonto oni nkore ya project ura mwananchi akugitatia akuria na numbati kuria nchoke mbakikishe kethe indaga che wakwa kaburo igwekirwa the standard ile gitete atia bas. Now, Mheshimiwa Ayubu Konto atariwa mbecha chira burana karotia one fund. Ida chidra kia dhulu che one fund. Chidri teike itango nontubori bo marando. Mheshimiwa Karinga no kuona babwe ya kabure Mheshimiwa bo amamre ndani ya mbunge kaunti Meru bo atira marando ate kura mwankadha ye kinya. Pia ko inyi le maendeleo. Mature. Marando ate kura winu. Dikiri yankuire mutembe na. Dikiri supplementary budget ya na Mheshimiwa. Dikiri badikiri. Yes. Puto ya thirikari neje tuthire marano ya 1.8 billion ya tiri neje tumia yuba akarakiuga ga marano ibatigite mbeca cia kuria ndienda kumuchallenge na ruambire atiri batigite mbeca cia kuria niki batareaga ndo atinga kuga ibatigite mbeca cia kuria ura kwa kari na yubo na ici marano batigite ja accumulated na le budget 2017 2018 on budget ya maendeleo bakaiji memora mbeca uci ikare ai marano kera kerito akuruka thirikari ne kuteka nguya bote nguya gaitiko ya manaruja munja ya kuma 2014 rira yuba ni majority rinda igitarire tegitarire ya munya rira mantu ya itagwa chatina mwerekeo ayubu na kumenya bwega mana kuga kinyantu nau ibakuga batena ambesha nontu igitarire kwina mupangilio jura kirito bangete joai okudivia ambesha jo gukaria Meru na mbesha yantu chukitata itekwiwa bwana Mutembei na ayubu na kumenya exaggeration ya batura ba exaggerate gitara munya akuruka irau etira ndare na kuga bakira thokwem akurukira bakira class kiu kudu batiko muri budget baga watwika marandu jare ati budget hide ja kuingia mono nguruki ura budget kitete ati ingana ikitu batikite marandu ya 1.8 billion ya tiri na yubu kamuria amiringo kanga ya kiuga atiri munya na tigete mbeca cia kurea lakini kuma 2014 panga 2017 rira ringa kura nigitumia tareaga otwika mararuja mbakindite panga 2014 jareo akauga ya tareo na kana na ruke kada utara mararuja kuma 2014 iko arena marandu ya tare 1.8 billion mbere yangu ere atiri munene athiuruka na etero mboito na kiejana ungavana kiraitu arayane wondie kwa peke yake ntobiandi and 50 million na kweli nguibwega na ria munene akarea kuthiuruka kenda arombo ndio munya ijanaga nayo tio meto bia kirita nayo kiraitu arawaga ngadithia na araberire atire mainto bibi apo kampa time mbere kuriringwa ndo ndio gitate ndikuthithia lakini munya etaga kuina contractari ija ambia wa kira skerea leo mbeshira akuna nyabikio utina nyabikio utina bangata hizi wakare kwaria bona shendi yake ndare na arua bangata hii 2014 itere no kuiro rogo waduru ndare primary school bangata hizi wakio 2015 bangata hizi utara BQ utere kui mocha yambia kanyakine nambu beta wondi yakwa ndekwa tamantu ya wondi yakwa 5 million na tata watoni CC abatoni CC kimantu jai ndakuwa kutijotire yoto contractor bikia mochari ni contractor etire ambia waka atina maratasi munya kuuma kwatweka nande no tutempi gote documents yao bakata hii yuko tena wado lakini nde inuereta inuereta kuripoti kwa yes kazo mheshimiwa kanyacho ke kuri mheshimiwa kama tanga ripoti kwa yes yes mheshimiwa ande yankwire bere amwire kiuria ke mochari ya Nyambene na kine ndikira ndari majority leader mochari ya Nyambene ire hospitali mawa na mutindwa na kanyakine equipment yo ya yanirwe tendo rimwe one day na into beyond the beyond relevant ko actually adrikare batukizwa ye ikitwenchera etera ndikarenga nyonto karigi into beyond the yekirwe na mochari kanyakine tambirie kugitatia gwitangu wajaire budget urayeta yonde yugatri na rugwa mkiaria kaina karenga areana na tigokana budget ire irandu yatwa munya atigire yari 1.6 billion na kuma riria munye ejire twambiria thirikari embere ki budget ikithoma mweri wa 6 ithome kiugatri twikathithia ona na tukari irandu riri kuma budget embere kenda budget yari kyo kurukoreo marando ya yende yako gitatia kuriwa tukija after 2013 tukija 2014 irasima thirikari igatangaza marando jira inajo nekawe ya mbete iji
ene bara betha bathirite ngugi bakari wa mbete ciayo but thirikari ngavana Kiraitu Murungi yethira budget ya 2017 2018 yethithitwe twe members wa assembly ngavana twira atiri mbechiji mbere ntakataka marandu yake yari ya uma kana yorongo bawu wenchenjeria mbechiji nkenje na chiombo ingembikia KMYS then tona marandu yajareo mbechi tugekira the following year budget ya kugitatia kuria marandu mbechi ile handwand itekirwe kiria marandu na kumau kwere budget ile yejire ya 2018 2019 budget ikithithwa June ne kurukwa utio still ya factor gintugita werandu budget yatera ndiri budget ile inerandu ni twinyota iji ya 2020-21 ki budget wingi chyo thirikari Kiraitu nyayongo marandu jayo yongwa uteye factor abeja bakaugatiri bakurukiri budget itena marandu wetikira cha budget wekinukawe ambaje mutembi pa ya kurukua bakaya bakugwanande tukaje supplementary budget budget yo batuweta tai to kwaria kwina marandu ya 973 million ya 2018 2019 cyo ya thirikari Kiraitu utioja kujana thirikari ingi 973 million ko mantia ya kuthirikira kimye kija thirikira marandu ya kambira kuri one direct but still mutembe thikira kwina marandu chama ingi muno aswa twalemero correct financial radira tutakorretire mbeshero twabatio correct ko kwina marandu yangi ya 312 million na kwirende twira ni Uhuru Kenyatta ibwaga muno nuntu mirioji irirwe chokete nyuma maita ya maingi lakini mheshimiwa ndio baba kulogiria budget dikirandire yes turirwa tuchokete nyuma nene muno nuntu kuri wako marandu yaja ri mwanka narua te kwenda kwa Kiraitu nuntu Kiraitu auga marandu yaja 1.6 billion iyanto pa achore ba munya ukari ba materewa yes dokwerano baterewa but uru no wekere mkwaso auga ukageta mbechiririzerwa county government keza batikirie te marandu na bauga irandu ya mbere jirania nario udingatene uriku ogore irandu ya jire mbere degetra idingatene fair enough mutembikambuge ngenda kwamba gucokeria ayubu bweka po rusini awetikiria Kiraitu agitonya thirikari ne ethira 1.6 na mbeci rio cha kuria timbe cia rio cha kuria mutembe hapana ura mbere cia kari tikiria timbe cia rio mheshimiwa kambuge kambuge mheshimiwa timbe cia rio cha kuria evidence mutembe na ni bwana ayubu twethira 1.6 billion no timbe cia rio cha kuria otukambe cia rio cha kuria ni mitare yaga mbere ma ayubu betonya thirikari bena munya bethire thirikari itina marandu no lakini ni 5 years bethe batikira 1.6 billion ora benda Kiraitu atonya thirikari ne onto ambia kuthia development ambia akare marandu ugo udhurwe ngaba no mweru ukwithira marandu ya undo ugo kera antu ba miro atiri utengo inkabuitira amba benkare marandu na ayubu akuwa mpangata ici mwaka mwere this financial year tudire marandu ya 900 million tukite uzonda ya munya ya kirirwe aja Kiraitu ya jareo kwa tuka daitu sugia just 900 million na kwa bitu kile muandikie bibi njere boss hii budget ya 2017 2018 hapana utimbe kama ngati utimbe serikali baba kulogia budget ya 2017 ibatu kwa kulogia budget 2017 2018 budget dikiria supplementary dikiria budget ya uba menya ya budget kwa effective first July ya budget kwa first July 2017 2018 lakini budget ni kulogia tudatia kuringa budget itatumiri budget ile itatumiri marano yaja muri kamba kama muri kuerekanya bwana my brother yes mkwire Kiraitu itonye ndera 1.6 billion ayubu akuga lakini ke budget ile bawite rire itekare in budget 2017 2018 ile ambire ya first July na kule sharingirwe August nukuona itade utumiro just 1 month mbi mishara kere kurewa na ndi yabati kurani mpaka 2018 July na ndi penda ngabana atonya utengo yabati wita ikwamba kureai marandu igitu mikuja mocha rekanya kine baguraga into notiba benda kugura ukarabake gura baguraga into mocha retiaki bigiye kwa lugitone rwa simitari nontu urende utakaja kine yeta ici kwe machine cia goriwe ikaraga ugu itakiri appetite ira bara ayo nende mutembe ndikira mutembe appetite ira bara ayo iba ina appetite kugura ugeta Meru general wa ici
kuri generator iguri dai na generator i functional ya gura ko ye kwa wu ke na utu kambe sigwita igu spend don't buy na appetite kwendo spend exact bongete figa Na bwa appetite sinto bila diareo ke na watu kaba ko kitate ba kugura ba ko into na irandu bikumenya batina ya weka bakagura into kundi na kuvuga ngaba na kiritu mulungi otonya kiramba ko hije no tede dirikari ikinyangi ikwamba kulo inisha dirikari ikarabwega na kinya yubwa kuga dai yugeta marandu ya kugitate ija kurika katudire marandu na kinya watuika dirikari wingi keja kuma next financial year utira ndo kwa marandu kenda stakire point ingi endo ad muri atire utedirikari tezo na marandu dai na kuga kireito energy 2080 actually one finance year 2018 2019 73 million tuikiria 1.6 billion ila marandu atigirwe ejo to kiria dai to kiria na million ushima to dire diamond to dire point yes twende ya kwire atire uni ndienda twete na karenga Jumaine Aramisi ya next week yes uni beja na maratati document ya mbunge iria twa area kurukiria budget ne etigira 1.6 yona niera mbia cha kuria 1.6 million na September mwisho na September mwisho supplementary budget ira yejire itambecha ne kyo ne atoitere mbecha ngana na chikirwe na karengo fair enough anjanjo mwa tijete awu ye 1.6 kenda in case bara yako shinda bashindwa ichiakilicho na mbere ichiakilicho marando na naro wakana mongi kato break tutogere mheshimiwa kata marando ina itira marando kuduro mheshimiwa kato batoge break dogo ture marando ndo chogere to nyume kaita katikura ya nataka nikujie mabati sahi tu. Nitafutie mkokoteni mimi mwenyewe nitasukuma kwani nini? Urachiethera njarene cia kandarathi Baurongo. Kambuni ya Raino Mabati nechiritaniritie gutigira kiroto giaku nigigukinyanira nitukuthondekagira mabati kuringana na wendi bwaku ari ukuonokia gichunchi kia 25 kia mbeca ciaku nitukuthondekagira mabati ya rangi mwanya uraja na mabati mithemba mwanya mwanya kuringana na wendi bwaku Inero tungata bwetu bokera chikia iguru buria ni amona gukuretera mabati gwaku muci utheri na mpwe aja Kenya Turina mabati mithemba mwanya mwanya Jeriani Brit Tile, Jamiz Tile, Roman Jamiz Tile, Box Jamii Tile na Jamin Tile. Raino Mabati Factory Limited iri Meru Nandi. Turiongere nyombeni yetu makutano Meru njereni ya Meru kwerekera Maua Mugaru na White Star Hotel. Nkorokino weke kana gwitia onda yaku na arua kere page yetu ya Facebook Raino Mabati. Nyonto bwante tonkoroki iriongera mutandao jueto jua www.rhinomabati.co.ke Rhino Mabati Factory Limited tokorie bieto mabati jeto Nkima endongi ithondekina mutujua mpempejo na vitamin na minerals kenda gukwa inya gukura gukwega na kinya ombani bokoro na mirimo mwirene jwaku mutujua nkima joraha nejojo na intobibi beyond na ijo mutujura muthongi na joagirete kirenja yaku Ja enjega emakairogi maboyo bomwere eduraga motujwa nkima jwaraha premium maize meal kuma kamboni ya Joy Millers ne motujo dhonde kino tarambo ya gorobo theru joena mushamo jo mwega joteringithanwa na motujo ngithokone ibwega kire customer beto negweta na mbere gotwetekia na gotogwa tambaru Raha premium maize meal kwa raha ya familia star 811 star 464# to get Proverbs 3 verse 5 as your skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil.
This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your skiza. Asante sana na tusogera ngitogera ndo mentumiri idhatu yelo kurokera 40321 kurokuwa evening mutembei kedhe viongozi bau. I like the way Ayubu is stabling the fact freedom is not freely given by oppressors but rather it must be demanded by oppressed. Total of 150 million in a wand is not a joke. Ayubu ongea ukweli kila wakati, we love him so much. Karinga na Kiraito Nopeo. Mugeni akoro Ayubu mwenye Ayubu ni MCA mwenye leadership power. We noted this back in 1984 to 1987 tukiwa naye Abodoguchi Boys. He was our able class prefect Joel Kome Matumbe alintere chama kwa umpe salam zangu kumantere chama. Nonga kawe if anyone can support our current governor, but to immense people, you have all to smile. 2 weeks, your governor is walking around your place. We know from Tigani and Gembe ni maendeleo kwa mdomo. But ni sawa, we will never lack selfish Meru governor. The man we trusted former governor when he visited us is just fighting our leader. Fake leader from our county. I will never vote to avoid such regrets. Mheshimiwa Ayubu. Kancho kere na uwekiri manto ya kawa. Governor na donde akiruria Meru Coffee Millers teretia charia na donde mheshimiwa wa Mwanga ndiye bidie wakiwa na kuwata mbaru kudire kwina Meru Coffee Millers na new KPCU nontuba competition. Ne nonto atongere bate kuwata ndira kwe mwe ukiria arimi baka wa Meru. Undi Ayubu ndi murimi okawa na mantu ya kawa aja undi inje ijebo kabisa na mbuge raiji ndo bwa reform zira munyare tete na competition ireriku bere ari mbuno mbuge mpumirite kawa ute murimi okare wanandie chiringi 60 nyambe chibike na maburu ikerwa chiringi 60 au witi bieke baba kare wenya cash yes by the next 1 month antu bari mbaka bakabere agwa mbeche na ite na mirande yau yonto body form ira chijite na akuri baraba tu chokete nyuma county government no county government ne batukwa itweta license na icha kwendya kawatiga chiokonyora aki tugatuna license jiri mujere mbuge kibikira kwa wecha sasa kabisa mtu honde thwe na ache kawa kawara kenda kukitatia wikia kwa ngo support meeting chakawa chizo iri nyinge nyinge gatukana nyidano ikeja no baraba kona ngwebone ngugendeji abange bone ndere na still nkauga kirishi kawa gavana na migambo ugite ugari mbaka wa bananuri na denti je kira gatumira change ya mind kairi ya kwithira support manchera nonto nyara tukwa manto kawa utikirigia kawa kiareo actually nyakirikira gitite charia ikyamunya nonto munya tariki 18 February 2014 irio akomborere ari mbaka wa dene Meru area kwari kwa KPCU ara niyo KPC iri ko nyakana kara ikawe nyakana kara kathamite geta charia gakorwa mwene gachwena aro umite bachoka kimunya ko nyakira itwa yirite guru na boje iri kwire kethira kimbecha ngavana na eja na buga kiri antu baria ninga ejene na arua na nkiuga ati county government kire batkwithura ekithitha ya thaiji nontu agriculture involved ibatkithwa ekeba ya jambe wenjega mwaka jo 2014 turungamiri ni professor Toribu okuma iri Karinga na mwiji nori minister wa agriculture ituombere kweya na mbeu duru utongeri bwa Peter Munya ekawa mbeu nyinge muno twayana na yandwa na kuma utu akarethuke yari mbaka wa fertilizer nikenda bomba kumenyera kimera kyae ya kawa ko uni yankwenda kwera Karinga mwira atiri nonto ibo thirikari ibete bambirie kwa mwananchi uria mwene kawa bagore fertilizer ikukema society
nikenda imbeto bakawa bomba kwa fertilizer bomba kulima. Wow, mheshimiwa Bidota tukika kupoke kurenko do poskiri wewe mheshimiwa CS munya nedrite Kinyameru te itare muna tena te adatu nta mona bake wata na CC wa agriculture deni ya Meru eta ndiunga chewe tionde eta through and bawe brother eta niti na bona team partnership na dirigara county Meru kombeka ni bibi tumite ngavana kreito murungi edira tibeta michema nione ira CS munya kwedre neo kana nindo ke siasa mpadoshe ki siasa siri atati kanto babo beno tupo siasa 2022 mbele mamutembe ikambuge mantu akawa kindogo nomtu muri akawa unindi makawa sana nambuge batu tura kamuri myongero ambesha kintu kionde kile kombothio muri myongero ambesha itu kuringira saruti kutu kuiba sasa muri mnongere mbesha na ibu bundi nakomenya boyega ma tugwita sagana launch ira tuti president ture o elected leaders ba mu Kenya kintu kira twarombere ikawa na majani neria tutedwe kenda tomba kuongera mbesha kuma mantu jero kola pita munya kidivia te mantu jawe pasi as a person imantu jara leaders bara barombere mantu jau jatendeka ja kudidwa dhaici nambuge utiomba kutongeria ntu we muntu ofitina rira munya akwethwa agriculture minister kintu kirambire kudivia ejire Meru ethira ntu bara bari ara kwa KPCU amba kubenga ibo kuwa dhaici ibetire kwambiria na ara kaire charia twike that one clear abenga abere tenu meni ayojo twenda kwambia ni KPCU na kinya kochu ikugira kurungika mantu jara ibwatwikire na regire na ntu minister na watwika bajukia bakujukia bajukire ka wakarimi kare kinya thai yesto awu antu bara baugire kabambe betere bone ya factory ambikagia itagwa kaguru twikia kawa getu na maragwa kadiwa miringino kendwa thai turari shilingi 67 pa kilo tuko tutetera mantu jani KPCU twashoka tongero shilingi mugwanja chekinya shilingi 74 factory itagwa Karia coffee factory ebuikia kujia kudia miring metheka thai bara shilingi 71 agacharia bareta nae no nduga mantu acharia nduga mantu jera arimba uria arimba kuona mbesha thaisha ka uria urete reforms KPCU thai kare ariko Meru antu batiba kendiari no ntuno ko gambiro au bantu teregete mantu ja reforms na nkugo kairi nyeke majani ngabana keretu no gungira ugira atiri bantu era mono antu betu bongera besha ntu kinyekera itu ugira na limited 300 acres sha majani ne buichi ko kinyantu bakongera mbesha ngile shilingi gana no kedwe the biggest beneficiary kila tutikwenda mutembei imuntu adhiuroka onto adhia reforms edhiuroka kiringa reforms na kireta siasa kandi ikemurume kandi kipoint yimu reforms ya majani riri oda ici itukuyo kam kabisa itugwitikiria na kira ari muno bakuringira mpe muno iura muntu mo one man one vote bakaringa mpe lakini bati kumenya kiu gitongera mbesha ira bakona bonus kire kongera mbesha bonus inkwenda kwira arimi ndio kuthoma ngatheti na arua Tanzania ibarambire gwita auction yao ibararingire campaign kenda gutwika bagatu auction ne Dubai kire gatuma antu ba majani bona mbesha igwa twika bakaria na Pakistan ile gura majanja maingi no kigwa kana Sudan ile gura majanja maingi ya jengi mono wa twika tukara ya mantu kenda direct sales ya majanja tu na harea igwa tumoto na mbesha mono turupo sto tungeto ni ntini majanja na shilingi 140 billion per year rupo siyo munya kureta nito shienda mono gutwika igategia ari mbone 970 million 970 million ukija kugaira kire mbeca iria ari mibonaga pa kilo ugatwika muntu akethwa akiona shilingi imwe kana shilingi imwe acumuni kumbona cio tha ikethwa ari shilingi 28 thuru kuinga thuru postorea twakaitindie turekirite kugita taxation ikaingia nambi bomba kuona shilingi akinya shilingi rate kuma shilingi 28 kike kiumbo tuma nena million ukenya kugira nena million in Kenya karenga kire ari mbothe ba Kenya kandi kipoitinu tukwa ibira kwenda metonya ukenya kuga nena million ukija kwa kiri ile sio ndike na Kenya kila mbeshira ari mba ku expect kuongera through reforms you shilingi ijere shilingi 3 shilingi 4 lakini mutemiro bati kumenya 2017 ari mbeto ba immediate factory ibari shilingi 70.5 ibari bonus ya shilingi 55 ibari shilingi 15 shamweli kwa ndi bari 70 this year pena 40 50
nukuona ura wina mbeca nyingi uringanitisha mweri na cia bonus hu yewo twika reforms ikathithwa na itugwitikiria gutirwo mbeca rika multiply by 2 kutuka bakona shilingi 90 na ari ibero uma bakimbia mantu jao bedo bakimenyaga mbeca nyingi ikongereka mbeca kidogo kirege utuma mpona mbeca nyingi market ba open na bende ya majanshi mheshimiwa mtuba time period na rombo mpendeka idhatu wakitafadhali mheshimiwa ukiria nkona nukondo chokiria mheshimiwa Karenga lakini na raike mwe kwa kile nkondo kuwata nethiria mheshimiwa munya na nekanire cheki kende ya 122 million na choka aminekanire ngima 3 ntukwe kiumia na kwene yamba kotini wanite milioni cheki community fund imbesire ku CS munya thara ke launch ntere chekende pere burambu gaibaga Karenga nonto bagwetikiria nya gwetikiria through reforms alimbaka bakona mbeca na ibonete na ibari kwao naringaringire tugibwega kiran kwirage chekira ne saindi nyambene yonde kwao yejire ntukwira bana nkanera kyanje indario na mao indario kwonu antu bonde bono nontire injoni emwe mbesitu nenkanite na iwe ntwe anto bari we fake the fake itomi dirikari siasa Karenga dirikari tumba kunenkanea gintu fake na mbeca irio na mbeca iria account-ine na kirega gikauga uma mbeca ikambire kujana na bo mwisho with the very sure kuma this week bagwa apply na bo mwisho kwire atiri ambugire ndiaja undi ayubu gavana kirito nangananie Meru wega kabisa ura murimi majani otethwa murimi okawa agatethwa murimi ng'ombe agatethwa itone county government tai kwina problem no to undi na motion jo tutira mbunge yo gwita ugoti bunde bwabure yagone arimbamira baiterwa thaiji kwina thina kimera kiu yo na tutiariritie na bojaire tuone CC finance na andikiri baruga na ndenio na arega gwitira antu bau ugoti bau na iba bakuinyikirika muno ni ugoti bau na ketha thirikari iji ekiraito ina kiao na antu baba nonto CC finance na ipawe kuthia manto na bati wito na bojaire mheshimiwa mureke next week na retete motion yengi kaire yekuga atiri o kawaga gwita kaya wa mbeca inyanto bamira thirikari county government ne bamberie sako inge na county government support mbeca ciayo netie guteteria munyagitete atia arepete kuna yamba kotini right tande ngavana kirito nonto uremi involved na itembea cheo nyatha iji kwa tika winge ni kuingwa na itemna ciawe aije sako emira kamusha baba oningwenda kwira antobanya mbene iba kuona kianja hii munyane kane cheki ya milioni 122 agwita maiti tatu anekana the same cheki ya 122 million cheki ere emwe na antu siasa eringaga watu ikati siasa eringano tu minister atene gutakiwa kuregara cheki ya o cheki oira akamata ageta kunengana akora kungi munyana tigana siasa Karenga lazima antu bona kenda baromba becha antu bona kenda baromba becha atene sana na tuwa kwa kale kwera kwa ile Meru tuzima ndio tunusikiri ndio antu Karenga kwa joroko sana cheki mwe ikone eso ikonasha Karenga ukaria bweze